spricht Georg von der Chile Freundschaftsgesellschaft, Salvador Allende e.V. zusammen mit Nancy Larenas von der Partido Comunista de Chile. Compañeras, liebe Freundinnen und Freunde, es kommt ein Beitrag jetzt zu Julian Assange, zu dem es jetzt am 4. Januar einen Beschluss gegeben hat, ihn nicht an die USA auszuliefern. Und wir wollen einige Hintergründe dazu jetzt euch geben. El hecho de que las noticias falsas de Trump puedan fundamentar la guerra ya fue demostrado sangrientamente a la opinión pública mundial el 2003 por uno de sus precedores en el cargo, George W. Bush, cuando se construyeron de mentiras ante el Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas, diciendo que Irak poseía armas de destrucción masiva. Según estimaciones, unos 500.000 iraquíes fueron asesinados en la guerra de 8 años en Irak. Se destruyeron los medios de subsistencia de muchos iraquíes y el país fue saqueado. Dass Fake News à la Trump Kriegsgründe konstruieren können, hat einer seiner Vorgänger im Amt, George W. Bush, in der Weltöffentlichkeit bereits 2003 mit der Lügenkonstruktion vor dem UN-Sicherheitsrat, der Irak verfüge über Weapons of Mass Destruction, also Massenvernichtungswaffen, blutig vor Augen geführt. Ja. Im 8-jährigen Irakkrieg sind nach konservativen Schätzungen rund 500.000 Iraker ermordet worden, die Lebensgrundlage vieler Iraker zerstört und das Land ausgeplündert worden. Es gracias a Bish Lowen Shelche Manning y el operador de la plataforma Wikileaks, Julian Assange, que el público mundial pudo tomar nota de la magnitud de los crímenes cometidos en Irak por el imperialismo de Estados Unidos, sin maquillaje, mediante la publicación de documentos auténticos sobre la guerra de Estados Unidos en Irak en las plataformas de posición de Wikileaks. Es ist der Whistleblowerin Chelsea Manning und dem Betreiber der Enthüllungsplattform Wikileaks, Julian Assange, zu verdanken, dass die Weltöffentlichkeit die Ausmaße der im Irak begangenen Verbrechen durch den US-Imperialismus, durch die Veröffentlichung authentischer Dokumente über die Kriegsführung der USA im Irak auf der Enthüllungsplattform Wikileaks ungeschminkt zur Kenntnis nehmen konnte. Y la persecución de ambos whistleblowers durante años ha sido señal que amenaza a todos los críticos de la política de Estados Unidos en Afganistán, Irak y otros lugares que, investigando desde el interior del sistema, hacen públicos los peligros de los que es capaz el imperialismo en su lucha por la hegemonía tanto internacional como externa. Und die jahrelange Verfolgung beider Whistleblower war ein Fanal dafür, dass all diejenigen Kritiker der US-Politik in Afghanistan, Irak und anderswo droht, die investigativ aus dem Inneren des Systems die Gefahren öffentlich machen, zu denen der Imperialismus in seinem Streben nach Hegemonie nach innen und außen fähig ist. El 11 de abril del 2019, el presidente ecuatoriano Moreno acusó a Assange que por razones sospechosas le cortó el asilo de la embajada y la ciudadanía ecuatoriana que le había concedido el 2017 su precedor en presidencia, Correa.
La decisión de Moreno, entre otros, se justificaba por el argumento de Julian Assange había interferido en los asuntos internos de otros estados, es decir, de Ecuador, durante su época en la embajada. De esta manera colocó sus intereses privados el señor Moreno sobre los intereses del Estado ecuatoriano. Am 11. April 2019 hatte der ecuadorianische Präsident Moreno Assange unter fadenscheinigen Gründen entzogen und ihm die 2017 von seinem Vorgänger im Präsidentenamt Correa verliehene ecuadorianische Staatsbürgerschaft aberkannt. Die Entscheidung Morenos wurde unter anderem mit dem Argument begründet, Julian Assange hätte in seiner Botschaftszeit in die inneren Angelegenheiten anderer Staaten, sprich hier Ecuadors, sich eingemischt. Moreno setzt damit seine eigenen Interessen über die des ecuadorianischen Staates. Pues el trasfondo de la decisión del presidente Moreno fue la publicidad de documentos que han salido a la luz y que lo vinculan a él y a su familia con la corrupción, el lavado de dinero y de cuya publicación el presidente Moreno hace responsable a Wikileaks. El mismo día del arresto de Julian Assange en la embajada ecuatoriana en Londres, el Departamento de Justicia de Estados Unidos publicó un cargo contra Assange que había sido redactado en 2018 y que inicialmente se mantuvo en secreto. La acusación de Estados Unidos dice que Assange le habría ayudado a Manning en el intento de descifrar una contraseña para una red de documentos secretos del Departamento de Defensa de Estados Unidos y de haber animado a Manning a hacer más filtraciones. Denn der Hintergrund der Entscheidung Morenos waren bekannt gewordene Dokumente, die Moreno und seine Familie mit Korruption und Geldwäsche in Verbindung bringen und für deren Veröffentlichung Moreno Wikileaks verantwortlich macht. Noch am gleichen Tag der Verhaftung Julian Assange in der ecuadorianischen Botschaft in London veröffentlichte das US-Justizministerium eine bereits 2018 verfasste und zunächst geheim gehaltene Anklage gegen Assange. Die US-Anklage wirft Assange vor, Manning bei dem Versuch unterstützt zu haben, ein Passwort für ein Netzwerk mit geheimen Dokumenten des US-Verteidigungsministeriums geknackt und Manning zu weiteren Leaks animiert zu haben. Un tribunal británico justificó la orden de detención emitida alegando que Assange había violado los requisitos de fianza del primer juicio contra él después de una orden de detención internacional emitida por el Poder Judicial sueco, huyendo a la embajada ecuatoriana en Londres en ese momento. El 1 de mayo del 2019, Assange fue por lo tanto condenado por un tribunal de Londres a 50 semanas de prisión. Assange debería haber sido liberado de la prisión de alta seguridad de Belmarsh en las horas de Londres a más tardar en la primavera del 2020, incluso bajo la falsa suposición de que este encarcelamiento era legal, lo cual no fue así. El proceso preliminar sueco contra Julio Assange fue archivado a mediados de noviembre del 2019 por segunda vez después del 2017. Ein britisches Gericht begründete den anschließend erlassenen Haftbefehl ursprünglich damit, Assange habe durch seine damalige Flucht in die ecuadorianische Botschaft in London gegen Kautionsauflagen aus dem ersten Verfahren gegen ihn wegen eines internationalen Haftbefehls durch die schwedische Justiz verstoßen. Am 1. Mai 2019 wurde Assange von einem Londoner Gericht deshalb zu einer Gefängnisstrafe von 50 Wochen verurteilt. Assange hätte
selbst unter der falschen Annahme, dass diese Inhaftierung rechtmäßig gewesen wäre, was sie nicht war, spätestens im Frühjahr 2020 aus dem Hochsicherheitsknast Belmarsh am Stadtrand von London entlassen werden müssen. Auch das schwedische Ermittlungsverfahren gegen Julian Assange wurde bereits Mitte November 2019 zum zweiten Mal nach 2017 eingestellt. En lugar de liberarlo inmediatamente, se inventaron nuevos hechos el 21 de octubre para el ulterior encarcelamiento de Julio Assange, programado en los procedimientos de extradición, que es una audiencia en la Corte de Magistrado de Westminster en Londres, que presidió el proceso de extradición regular a los Estados Unidos de acuerdo con la jurisdicción británica en previsión de la liberación legalmente vinculante de Assange. El procedimiento de extradición contra Assange comenzó el 7 de septiembre del 2020 debido a la coronavirus bajo condiciones sin cambio de detención y audiencia. Anstatt ihn sofort freizulassen, wurde am 21. Oktober 2019 in Anführungszeichen Fakten zur weiteren Inhaftierung Julian Assange geschaffen, indem er im Vorgriff auf die juristisch zwingende Entlassung Assange das Extradition-Verfahren, ein Anhörungsverfahren vor dem Westminster Magistrates Court in London, das dem regulären Auslieferungsprozess an die USA gemäß britischer Rechtsprechung vorausgehen musste, anberaumt. Das eigentliche Auslieferungsverfahren gegen Julian Assange begann, Corona-bedingt, am 7.9.2020 unter unveränderten Haft- und Anhörungsbedingungen. Sobre la base de una solicitud de extradición, también presentada en el 2017, pero mantenida en secreto hasta la detención de Assange, los Estados Unidos exigen el traslado de Assange desde Gran Bretaña. Ya el 23 de mayo del 2019, los Estados Unidos extendió el cargo original a un total de 17 puntos que ahora, como en el caso de Chelsea Manning, cae bajo la ley de espionaje de Estados Unidos y que también se refiere a los documentos militares de Estados Unidos en la guerra de Irak y Afganistán, publicados en el 2010, que Chelsea había filtrado por Wikileaks. Die USA verlangen auf der Grundlage eines ebenfalls 2017 gestellten, aber bis zur Assange Verhaftung geheim gehaltenen Auslieferungsersuchens die Überstellung Assange aus Großbritannien. Bereits am 23. Mai 2019 erweiterte die USA die ursprüngliche Anklage auf insgesamt 17 Punkte, die nun wie Chelsea Manning unter das US-Spionagegesetz fallen und sich ebenfalls auf die 2010 veröffentlichten US-Militärdokumente aus dem Irak- und dem Afghanistan-Krieg beziehen, die Chelsea Wikileaks zugeführt hatte. Todos los cargos contra Julián están sujetos a una sentencia máxima teórica de 175 años de prisión. Exigimos a las autoridades británicas que abandonen inmediatamente el procedimiento de extradición sobre la base de la acusación de extradición dictada por el ejército y los servicios de seguridad de los Estados Unidos, que liberan a Julián de la prisión de alta seguridad de Belmarsh, que le concedan una rehabilitación médica adecuada y una compensación financiera por los daños que ha sufrido.
Insgesamt stehen auf alle Anklagepunkte gegen Julian zusammen eine theoretische Maximalstrafe von 175 Jahren Haft. Wir fordern die britischen Behörden auf, das Auslieferungsverfahren auf der Grundlage des von den US-Militärs und den US-Sicherheitsdiensten diktierten Anklageschrift zum Auslieferungsverfahren umgehend fallen zu lassen, Julian aus dem Hochsicherheitsknast Belmarsh zu entlassen, ihm eine angemessene medizinische Rehabilitation und finanzielle Kompensation für die erlittenen Schäden zuzusprechen. Según el testimonio de los testigos del primer juicio del 21 de octubre del 2019, Assange presenta signos de abuso psicológico y físico masivo por parte de autoridades británicas. Julian necesita urgentemente atención médica y debe ser entregado a su familia. Nils Melzer, relator especial de las Naciones Unidas sobre la tortura, declaró el 1 de marzo del 2020 en la sede europea de las Naciones Unidas en Ginebra que el señor Assange sigue siendo objeto de graves sufrimientos psicológicos y emocionales que, dadas las circunstancias, equivalen claramente a tortura psicológica u otros tratos o penas crueles, inhumanos o degradantes. Lady Arbuthnot, la magistrada del juicio, y su sucesora, Vanessa Bareser, en su resolución del 2019 ordenaron que Assange siguiera detenido y que iniciaran los trámites de extradición a los Estados Unidos sin considerar las conclusiones del relator de derechos humanos en la Organización de las Naciones Unidas, Melzer. Der nach glaubhaften Zeugenaussagen anlässlich des bereits im ersten Gerichtsverfahrens am 28. Oktober 2019 durch seine Verteidiger gewonnenen Eindrucks leidet Assange unter Anzeichen massiver psychologischer und physischer Misshandlungen durch die britischen Behörden. Julian braucht dringend sofortige medizinische Hilfe und muss zu seiner Familie entlassen werden. Nils Melzer, UN-Sonderberichterstatter für Folter, erklärte am 1. März 2020 im europäischen Hauptsitz der UNO in Genf, dass Herr Assange weiterhin schweren psychischen und emotionalen Leiden ausgesetzt ist, an das angesichts der Umstände Isolationshaft eindeutig auf psychologische Folter oder andere grausame, unmenschliche oder erniedrigende Behandlungen oder Strafen hinausläuft. Lady Arbuthnot, die Vorsitzende Richterin und Herrin über das gesamte Verfahren, und ihre Nachfolgerin Vanessa Bareser setzten sich seit 2019 in ihren Beschlüssen tendenziell selbstgerecht und befangen über die Befunde des UN-Menschenrechtsberichterstatters Melzer hinweg, indem sie anordneten, Assange weiterhin zu inhaftieren und das Auslieferungsverfahren an die USA zu beginnen. La magistrada y su esposo están muy involucrados en el sistema judicial y militar británico, con estrechos contactos con el ejército de los Estados Unidos. Como diputado conservador, Arbuthnot fue presidente del Comité Selecto de Defensa, supervisor de las Fuerzas Armadas Británicas y el Ministerio de Defensa entre 2005 y 2014. Durante este tiempo fue responsable de las operaciones militares criminales en Afganistán e Irak reveladas por Wikileaks y de las guerras de cambio de régimen en Libia y Siria. Hoy está junto con los conservadores en la Casa de los Lores. Dabei ist die ehemalige Vorsitzende Richterin und der Ehemann selbst tief in das britische Justiz- und Militär-Establishment
mit engen Kontakten zum US-Militär involviert. Als Tory-Abgeordneter war Arbuthnot zwischen 2005 und 2014 Vorsitzender des Defense Select Committees, das die Aufsicht über die britischen Streitkräfte und das Verteidigungsministerium führt. In dieser Zeit war er für die kriminellen Militäroperationen in Afghanistan und dem Irak, die WikiLeaks enthüllt hatte, sowie für die Kriege zum Regimewechsel in Libyen und Syrien verantwortlich. Heute sitzt er für die Tories im House of Lords in Großbritannien. Considerando la comparecencia en las negociaciones llevadas a cabo hasta ahora y de la supervisión de las actuaciones por la jueza anterior Arbuthnot y su sucesora, los abogados de Assange y varios participantes en el juicio han expresado independientemente dudas bien fundamentadas sobre la imparcialidad del juzgado. Este tribunal representa el interés de las clases guerreras gobernantes de Gran Bretaña y Estados Unidos, estigmatizando el periodismo de investigación como antiguerra para continuar su sangriento negocio en todo el mundo en silencio y sin ninguna publicidad crítica. An Betracht des Auftretens in den bisherigen Verhandlungen und der Verfahrensaufsicht der früheren Richterin Arbuthnot und ihrer Nachfolgerin haben Assange Anwälte und diverse Prozessteilnehmer unabhängig voneinander begründete Zweifel an der Unvoreingenommenheit und Befangenheit des Gerichts geäußert. Dieses Gericht steht für das Interesse der herrschenden kriegsführenden Klassen in Großbritannien und den USA, investigativen Journalismus zum Kriegsgegner zu stigmatisieren und ihr blutiges Geschäft weltweit lautlos und ohne jegliche kritische Öffentlichkeit fortführen zu können. Recientemente, el 4 de enero del 2021, este tribunal ha anunciado una orden que determina la no extradición provisional de Assange a los Estados Unidos, pero al mismo tiempo se niega a su liberación inmediata sobre la base de un supuesto riesgo de fuga. Los Estados Unidos inmediatamente presentaron una apelación contra la no extradición. La decisión del tribunal británico se justificó únicamente por el posible riesgo de suicidio de Julian en una prisión estadounidense. No se intentó abordar el contenido de la insostenible solicitud de extradición, como si, según la decisión del tribunal, el peligro de suicidio no existiera también en una prisión británica. De hecho, toda la conducta del caso del tribunal de extradición hasta el momento apunta a una evaluación completamente idéntica de la judicatura británica y los servicios de seguridad y militar de los Estados Unidos con respecto a los cargos de espionaje contra WikiLeaks y Assange. En lugar de rechazar los ataques a la libertad de prensa de los informes de la Judicatura de Estados Unidos, rehabilitar plenamente a Assange y liberarlo de inmediato, el tribunal no dice una palabra sobre los crímenes de guerra de los Estados Unidos en Afganistán e Irak, que se dieron a conocer por primera vez al público internacional por WikiLeaks y que justificaría la acusación de los funcionarios
de entonces a cargo de los Estados Unidos ante el Tribunal Internacional de Guerra de La Haya. Esto revela el doble rasero legal en la evaluación de los crímenes de guerra y el reconocimiento del derecho internacional por parte de los estados imperialistas. Recordamos el reconocimiento de un presidente interino, Guaidó, en Venezuela, en violación al derecho internacional y la injerencia de los asuntos internos del Estado soberano, también por parte del gobierno alemán. Entre tanto, la República Mexicana ofrece asilo político a Assange. Nun hat dieses Gericht am 4. Januar 2021 einen Beschluss verkündet, der zwar die vorläufige Nichtauslieferung Assange an die USA bestimmt, gleichzeitig aber seine sofortige Freilassung aufgrund angeblicher Fluchtgefahr ablehnt. Die USA legten umgehend Beschwerde gegen die Nichtauslieferung ein. Begründet wurde der britische Gerichtsbeschluss ausschließlich mit einer möglichen Suizidgefahr Julians im amerikanischen Knast. Eine inhaltliche Befassung des unhaltbaren Auslieferungsbegehrens wurde erst gar nicht versucht. Als ob liegt man dem Beschluss des Gerichts zugrunde, eine Suizidgefahr nicht auch in einem britischen Knast gegeben wäre. Tatsächlich deutet die gesamte bisherige Prozessführung des Auslieferungsgerichts auf eine vollständige identische Bewertung in Hinsicht auf die WikiLeaks und Assange vorgeworfenen Spionagevorwürfe durch die britische Justiz und die US-amerikanischen Sicherheits- und Militärbehörden hin. Statt die Angriffe auf eine freie Presseberichterstattung durch die US-Justiz zurückzuweisen, Assange vollständig zu rehabilitieren und ihn sofort freizulassen, verliert das Gericht kein Wort über die durch WikiLeaks erst der internationalen Öffentlichkeit bekannt gemachten US-Kriegsverbrechen in Afghanistan und Irak, die eine Anklage gegen die damaligen US-Verantwortlichen vor dem Internationalen Kriegsgerichtshof in Den Haag rechtfertigen würden. Das offenbart den rechtlichen Doppelstandard bei der Bewertung von Kriegsverbrechen und der Anerkennung internationalen Rechts durch die imperialistischen Staaten. Wir erinnern uns an die völkerrechtswidrige Anerkennung eines Interimspräsidenten Guaidó in Venezuela und die Einmischung in die inneren Angelegenheiten dieses souveränen Staates auch durch die westdeutsche Bundesregierung. Mittlerweile hat Mexiko Julian Assange politisches Asyl angeboten. Exigimos la libertad inmediata para Julian Assange y rehabilitación personal y política. Ahora, no extraditar a Assange a los Estados Unidos ni tampoco en un tiempo próximo. Rehabilitación plena, personal y política para Chelsea Manning. Cese de la persecución y derechos de regresar a los Estados Unidos a Edward Snowden. La primera enmienda de la Constitución de los Estados Unidos con respecto a la libertad de prensa, la llamada primera enmienda, debe aplicarse también a los whistleblowers, la primera víctima de la guerra de la verdad. Wir fordern sofortige Freilassung, persönliche und politische Rehabilitation für Julian Assange, auch keine spätere Auslieferung Assange an die USA. Vollständige Rehabilitation von Chelsea Manning, Rückkehrrecht in die USA und Einstellung der Verfolgung von Edward Snowden. Der erste Zusatzartikel zur Verfassung der Vereinigten Staaten in Bezug auf die Pressefreiheit, das sogenannte First Amendment, muss auch für Whistleblower gelten. Das erste Opfer des Krieges ist die Wahrheit. Hoch die internationale Solidarität. Internationale Solidarität. Hoch die internationale Solidarität. Hoch die internationale Solidarität. Free, free, free Assange. Free, free, free Assange. Free, free, free Assange.